furniture, ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu bindi binge. No bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kugenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Chingiana ndo mwancho murigerera bono ekerongwegera buna kwaberego kwego kya asoko bwatemero berionsi ya Ndizi TV nabwo obwansu bw'omugusi nigo cyaragire kinsa isato cyabona mugoroba kinga kingo kwarigania samesama ya ngomanye buna nara ya na kwariganire asenchera ere yo wekiranu korene nditangan ke imate atranya rega tiari ngwariganire tie asenchera yo wine. As I promised last year, the bursary kitty was increased from 145 million to 245 million. Each electoral ward receiving an average of 5 million shillings. Omugavana we county ya Kisii Simbarat ko bwatukachi chek basari go chesabaro kiwava from 1 chinga kene kyo komento which besase basari echo. Geto 2016 tuagendire gocha kuru mugabana ongwae twaigire engaki ya Simba koba tugwakanwe emazara ntuma itinga Simba igabe gitabantu ense mogete bafereti wosene ero monyene tataitiko tuhakana ekiombe kyabari abatenerete obosibya echiro yasuneka wesoke na kwemrunganya askere bagoteba bunati barakanwe ngere yabasegeka kemyaka ebere bono eskuru yabere stepo bakongumboyo bono yaikiro somo bukano abere buna 40 mwalimu mwao ekintoko kaniryo abaroki wa beskuru ya St Catherine Randa go korokorobe kanaskire bakwemrunganira okonganyi wakwo moroki omonene bweskuru eyo. Ayamanaenda mango mwancho muri ringo kwariganira ngumanya senchera ere yowe kirano ngendera gotonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyora wetra Ndizi TV News na bigase website ito na boko ya soma wetra www.ndizitv.net eri togendera gosanga asobwamo eri triane Evelyn Sero oria okwene kiya chibichenerio gicha wikere nigakoro kwa Petrolira mukera na boigo asensemo imenyerero nigotokubwatira na Nere Lydia Musengo kwariganyo beko gosanga amona inche wika omwerio ama yaye chinsa isata sobwekiranu toko ya jakabene korwase county ya Kisii awasi mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati agenderete numurobiri boko ine kiabuna chisemi chabere chigo sirwa ase county ya Kisii aratyo yobaga koikirana asensemo ya ATC kwene kimurobiri boko bwato kwa wechi check basari wachase abaroki wa ba form 1 naboigo abaroki wa school chobo bundi wose vocational training centers nigabaga kwenekia buna nachikwerekia buna obwena naboigo bwasyo kubwabere bokorokana aso kwena nwa wechi basari chiga asaru okoboria abaroki bali bakorwase chinga kitari kwenyara kwe wali bagali tanganiri okwenyorera chibasari asenchira yamo yoko bakonya kwenyorera libagali yokogenderia amasomo ase chiskuru nigo chibasari chabwato kwa charenge chekerengo yechiringi 1 milioni 52 na isano nebere buna tokumanyiwa no muri keto job market. Buna enchera moyo gosira chisemi ase county ya Kisii nigo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati abagako bwato kachibasari chekerengo chi milioni 52 na isano na ibere uchiasa aboroki wa form 1 abali bare ascho skuru chyobo bundi for the year 2024 to the various beneficiaries across all the 45 wards consisting of BTCs and
Form 1, we are dispersing a total of 77 million in bursaries to 18,000. Nigo abaga kwene kinga buna nerwete kwene kinga ngo sirare chisemi ase kaunti ya Kisii ase abaga komenta chibesa chikweno ngo chiase chibasari kurwase chimilioni $145 goika chimilioni $250. As I promised last year, the bursary kitty was increased from 145 million to 245 million. Each electoral ward receiving an average of 5 million shillings, and the fund has been transparently executed through the Honorable MCS. Elinde ko siria oboibi na boigo obututukanu chinga kichokona nugwe chibasari niga abaga kurwa ogochika. And fraud regarding dispersing of funds were adopted issuance of individual checks to beneficiaries. I now challenge the benefiting students to work diligently and post impressive academic performance. Maiga okwemurungania korwa ase aba MCA asomo gavana kwena na chibasari gochia ase kera award niga abaga goteba okwena no chibasari tali bemeremo yaba MCA kurinde nemeremo ya serikali goyetera ase wizara yechisemi. Issues of bursary is not an exercise of MCAs. They are here. It's an executive office duty. When things go wrong, these gentlemen and ladies who are here, the oversight our works. I'll request you guys. Nabagakuru okobole gochia ase abaiboli kwene kinga ngo tenenera bali nabo yokolenda abana babo buna ebwenerete. We have done our part. Abana ngo chabali kule school. Abana they have done their bit. I want to make a request. Abana itwache manyu mwana mwana. Nabaga gusaba obwasyo kuna boigo abana bakurwa chinga chintaka kweguli bagali abene chinga kicho kwegwa ebasari. Onyu mwana tuwe mwana kuboraka. Tabwa tuwe kubai, tetwa first priority. Nabaga kwene kinga oberega kuliki aborokyo bonsi ba ECD ase okolikwa kobotambe buna enjera eyemo yogosira chisemi ase chisukuru cyoboroso ase boigo abagakorwa eira gochigotabukia obwagachi bwebirasi ase chisukuru ekyo. We have already employed all our ECD teachers on permanent and pensionable terms. In the last financial year, we managed to commit funds to the construction of ECD classrooms. Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Ase chinga kiecho aratu igona bakago kwanera obokurume bwabeire boko nikiwa sekerengo kegora ase chiskuru echicho babundia na kuroko boli ago chiase abateneri gosaboro kyabonene kwene kyabuna enibe yoko bwato kwa yaberge gutumeka ase nchirendonge asoko gendereria amasomo ase chiskuru echo aratinga baga kubwatuka egekurege tindi na otebonde bwense orachi konyorekana kabwatranire na mangana yobokurumi nigarabega koimokeriwa egetambukiro egetindi keri chiko askeri ateremna obokurumi na bubokoira ni magega ama Gendro. I know I have had a problem, and for sure I have a problem with the number of the principals, because vocational training centers has become a center of corruption. Big one, not a small one. I want to request any principals here, I can't look back. I have to deal with individuals head on without mercy. This week, I'm dealing with one principal who has become broke, who decided to pick another teacher to be the accountant and a teacher. Where this person has been receiving money on his M-Pesa number. Students are paying through his M-Pesa. How
accountable will you be? How transparent that one can be? I know that's the practice. It's not the only person. Money that you have sent to that institution has been invested. I've said that principle to be given a short course and be suspended forthwith without mercy. Tafadhali, umepokea pesa, usikuwe na haraka kuitumia kwa sababu itaweza peleka wewe nyumbani. Make sure there is money, this money is budgeted for. Hatujaleta pesa ya kwenda kulipa madeni. no mwone bw'ekishanga kya mitumba kirajya abana amo n'abantu tabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mwancho muri yitosa boko abirago kasomo chando yomokoba gutoka sensemo yemetambo aboroki wakuru wa seskuru yobubundi yaburabu technical yo gutoka imeye county ya Nyamira nigo bagenderete koruo bosaba kwa bosoko bore ucha serikali kwene kiabuna ebirenko byoboredi byabere bigotingiwa asensemeyo kubwatikana ne bikore byo bosari byabere bikoenekiwa ase ekerengo kyigoromono nigo ase kore kyabango iga abana batatu babete bagutachirwe inse ase ritkoria jumene botko yentono nyana babere bakogikeria na kugania babe bagutingerirwa oborendeke kogera nigo baboerete amagimabo muri Keito Vincent Onyancha namake nase skuru yobubundia yaburabu technical ime ye county ya Nyamira aboroki wani gobale no bwoba kubwatekana nebikore byobosari no bosagani ya sensemeye anene ogotacherunse kwa bana baiseka se skuru yegam ase korokia bongo igani gabana baiseke batatu babeta gotacherwanse litukore jumaine botuko na abantu bagotebekana baroche kainwa begete chianga chia banyanyimbo. Ilikuwa around saa 6:30 usiku tumelala nikasikia nduru kwa jirani yangu namba 10. Nikasikia nduru, nikasikia mtu anasema unapigia askari nduru mbona unapigia askari nduru? Niliona kitu kama nguo ya polisi ya juu. Abantu abo niko basota nyomba cya baiseka babakorara nako barusia nyomba asabarete nako bakorere kebekyo weka kubora kisimi cyabo magega yo kubatacheranse. So wakapita na hiyo mlango ya Judith wakatoka na Judith. That one hiyo ndio incident mimi niliona, but ingine ilikuwa ishafanyika, walikuwa washachukua Esther hiyo roho ya kwanza huko. Hao wenyewe walitueleza kwa walipelekwa kwenye msitu mwingine huko chini mtoni na wakafanywa hicho kitendo, wakaibiwa masimu zao, mwingine akaibiwa nguo na suitcase kwa nyumba. Aborokiwa bono nyana boni gobateberuna etali ntunde ntangani yakorebune gokorekana sensemejo asomwa ko etabaga korekenga bune kaiga ngia korekanta na getambo kerekende gyonso korengana abana aba nkeimokere. Kulikuwa na msichana ambaye anafanya computer programming ni class moja na mimi, alirepiwa na after kurepiwa hakuna kitu ilifanyika. Okorena nse kubolendi no kubara kwetaya no burabu sensemeyega ngati yebintu bagote abuna byarokane gosege tobosalia kokorekana. This place is very insecure tonight. Hakuna security lights and so we are living in fear. Unatembea watu wanakushtua. The road leading to the school is very poor. Korengana no mwalimu monegwe skuru yoni gatebirumuna wekiraboni go mukagero yomoni gabe kirubyara no butukiwembe nigo bogendrete. Tuliweza kuongea na security wa Nyaramba police station, wakakuja wakachukua one suspect. Na wakati suspect amechukuliwa, huyu haku kwa mikono ya serikali ama ya security apparatus. Kwa hivyo unajua wamefanya kazi mzuri
na wataweza kuja kutuambia vile wameendelea kufanya their own investigation. Omukonyi w'omugambio isicha James Mongeri nigona nabatebire buno butuko imenigo bogenderete na kogania oboterero kurwa sabana na boigo na baibuli. Leo hii maofisa kutoka OCS kutoka Getare kutoka Nyaramba na Ekerenyo wamefika, wameshauriana na mwalimu mkuu wa shule hii na pamoja tumekubaliana kwamba patrol itakuwa intensified kuanzia leo na kuendelea. Ekyo getigarite bono no kuboria kurwa saboroki wa bweskuru yega oburendi bwabo nkaibore kare bikoro ne byarokane comment kana onsinkenda ikomi neribuna echipatroli nchikirani gwekira lituko asensemeye ko reporter ya Ndizi TV kurwa seskuru yo bundia ya bora technical imeye county ya Nyamira eritirana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Biabono murikeito Vincent Onyancha se orobo tiororo kirano no kuyena mne serikali neche koiwa ugusaba kwa boroki wabo na kwene kibirengo byoburendi byabere bigotingiwa asensemeyo eriko kyania ebikora ebyo byobusaria togoska bosionigo aboroki wa kurwa school secondary ya St Catherine Randa baba bawe sokya emambyalero na gukora ukurobekana askiri abakwe murunganeria okunganywa kwa morokyo munene bweskuru yo oyo gakoretwa sayo na abere gakoba asegeka kemetienyi ebere yoka niga baroki abo batana koru mwarimu yo atase skuru yo nigo amanga bereka wonchoreria nabo igo omochoko obeire go korokana asibaganityo mwarimu yo abeka gutigeriwa eliyo koene kyabune birengo byebisemi byabeire bigukiniwa omurikeito diponasanya norboti urasowime Maiga yo gukora ukurubikana gukurusuwa bisi ku mwarimu munene no mokonyoje ase skuru ya secondary ya St Catherine Iranda nigo rero boigaboroki baesokirie asokurubikana kubwatekana no kurusuwa ku mwarimu munene oyoletwa amatuka bwango iga. We are affected. Sisi ni form 4 lakini tunaandamana. Huyu mama tangu akuje shule yetu tunaona maendeleo. Mama amekuja 2 months lakini unafikiria ni ni 1 year. So sisi tunampigania our mama arudi shule. Kwa kufikia hii maandamano ambayo tumefanya hapa, imekuwa ni challenge kubwa sana kwa sisi kama wanafunzi. Maana kutoka last Friday hatujamuona mama wetu kwa shule. Huyo principal tunamuita mama kwa sababu anatufanyia kila ambacho sisi tunachokihitaji kama wanafunzi. Gusangana bayiboli be skuru ywe nigo bagoteba omwalimu ywe nigaberira se skuru ywe asegeka kiemeti nyebere bono. Performance ya lenge so skuru Jalinge bya omwalimu ororo olingororo tubate machuna chini akarwe skuru tukaretera omwalimu mwa ono mwalimu oyo mwa obunakete tarako none biro limetinya tata na inde tuwete ngo chenjugwali skuru ye bwata bakon so mwalimu olingororo chete myake bire aliete chibese paka epasiereire omwalimu ochiroro mogeni okoli limetinya bire yoka lakini omwalimu oyo bunakiraro mogeni abana bamwanchire nyono mutibito ya barabaya ochokire ebintu maiga otatiga body ero musinto nyarango murara nabamwe abomboro bakubwatirana mbacha mwisonde nigo bakumubekera kibese buna 10 million akane abakoliye gasi buna kiroro bono mwalimu akubori ekikomplain nambara bibagwa kanu kibese iki babura bono goetororo omwalimu yobekire emerobe yo tichire chikona chonse kera campaign chiro chi silence yore no muntu bakuruka pasa no erime uyu wento kururanda besti ye gosoko bakokwaye aboroki wanigo bono bakumetie chinga kikonyora bagokeire oburayo byabu mwalimu asilieta Madam Lois Odhiambo na tuone kama tunaweza pata principal mwingine kama yeye. Kanisa inakataa wa principal. Madam Lois arudi shuleni maana yeye amekuwa wa msaada sana kama sisi form 4 amekuwa akitungangania, amekuwa akitupa akitupa usia vile ambavyo tunastahili kupita. Nonyena boni gabanya kinyoro bagenderete kwemurungania ase bagoteba gati yabana committee nigo bagochangia okurusiwa ku mwalimu oywe maega yogosieka emeng'anyi yobotumekyo bobe bwenibo yeskuru oyero koretu nchi akoretu acha gukora nchi ngo sabaika eserikali yaitu etokonye omwalimu oyo ariteini kubairanda St Catherine na intu bado etore maega yabana tukubango mukoronga tiga bana baigwelaitia elaiti yabo omwalimu wengi akurwero ekeretu abwato bakon ekeretu atunta mangana sofata tajitia wantu buru fata nkolenta baro muntu ngayi akurwera lenta abantu rero muntu mwalimu mwa oyo lengororo
ngaki tu abati mechanta rengo eskuru ya vere stepo bakongu mboyo bona yaikiro somo rukano abere buna 40 mwalimu mwao ekinto ko gani dio eskuru tigesieku komenta na yweni go baba bagutuguterare obotabauti wege kanisa ase bagoteba semi tichibwati bwanchereri mtu amasomo tabwati obo Christianity amasomo ni gara yamo sababu ekero mwana omukatoliki aitire ekero mwana omwesidi aitire abantu abonsi bakono nyini university ereyemo igo masomo tabwati any boundary yiko ripoteria igetaseni kiaona mbeye mokiandizo TV kurua se skuru ya sekondari ya St Catherine Iranda igutuka imeye bunge ya Kitutu cha South eritharea ni nkuru kwa Dipon Asanya Mbiamano muriketo Dipon Asanya se orobo tiororo ikiranu boigo kurobekana ngo bagokenekiwa asensemo ya suneka imeye bunge ya Bonchari county ya Kisii n'abakora imirimo be serikali ya county ya Kisii ase kiombe kemanyikanite na Bunyanchaire Metropolitan asebatere buna nigo asege kabono batarakanwa emisara yabo egento kyabeirege ko bairera barabogwetera emechande menge asekeria tiba kunyara wikirania nonya namagani yabo nabona nigo bakumochi umugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati ase okunyorwa kwemeshare yabo na kumugania bega kubeke mirobire mekranu yoko eneke buna babere bakonyora engere yabo na kwegenderia anene chinga kichiga obugima bogendera tokonga imeyense ya Kenya roboti urwaso bikiranu twarganire no muriketo Daniel Mose abakori emirimo be county ya Kisii korwa Bunyanchaire Metropolitan iyo igotoka imeasuneka ebunge ya Bonchari nigo be murunganirie eserikali ye county ya Kisii aso gotabakana engeria yabo ange myaka ebere igonde chairman ya Bunyanchaire Metropolitan Youth Group twachagete 2016 twagendire gocha kurwa mugabana ongwae emetinyi 21 eyikaribu emyaka ebere batana ko bapaid turesa lieta esengencho nkuru kumuturesa tinga chitikende gionse ange myaka ebere kortua akane tuchibesa chio mwesa tu akane 2022 motienyu 10 paka bonoi bono kurwe ngakieyo etosinyire ngagaki abarayi barengo ngaki yamaya bagatwere chibesa ngaibachieta egasi yetu abeto konyakora kuru 2016 paka gwekera boniga 2022-24 bono nigo tokumentinga ngiki abeire kebe asengencho besa ntori gwakano baminto chibesa chite myaka ebere megima abakungu mumaetinga nkitogo esbeli ntobwati no kene toko esbeli sabuni ntobwati mumaetinga abakungu gasi abakungu nererie nigo basabire omugavana Simba Arati kobakana engeria yabo elio banyarego ekonyera chinga kiechi obogima bwakongire imeyense amaene Simba Arati igo twagochorete muno mugavana echiro bono igo chesuneka igo tiok abanyabiasara mbataiti gote no nase ubie ko bekutaiyo utari gwancho tokonyanya nayo tarasaini abangina babanyore chibesa munanje tindi korara ibago ngakere kati mutange gwancho moto abana isiko bare naki abana bago kwira ne bago kwenda ye university mu jinyo kian otango bakonya baira abana isiko otango bakonya baka na matemi bagi ria seji ense mu jeji jam ari gwanja twakane chibesa chiri twakorire gasi na Kenya ibuna yakongire ubugima muna muroje bwakongire naende tusinyire nona bangina abe basinde none sabuni bago isibe mware gwancha moteba ni motokonya Simba akitokonye Simba nkorira tore tubwata babura kabarege igabara abange bono ngosaba aso gwanche gabana onye nayo verity otokonye otochibeso onye nabantu bao roraso kubabwati bale batubekere chibesetu nyago tokonye intuno morembe totagete asinginjo tuwakirete kura nayo tubwate chinga kiechio bamumochio mu MCA bwe wodi ya Morenda John Ombati oyorenge ko bakonye ngaki amaega korende bono tareswana nigati ko barwanereria elio banyore ngeria yabo omwesimi weto Ombati intuna abana bao tuwachagete na 2016 twakorire meremeye tigago tutigera nga tuetete etogwetete tutabwati omugamba aya nayo omugambye tutochorete busugweito kende yasi pige ko gande channel tutocha soro tolere ogenda siporo Simba Arati mugabano ito otokwanere naye riogirie ito bati Ombati konyengo tokonyore Ombati konyengo tokonya buya gwaikira bona se tongo toligere linonye bako tusinga Ombati kwarenge taya ito kumaega ito twasinga inkiro tochandira iga Ombati gakina tuachorata Vinko ripoteria egetaseni Kiandizi TV ninche Daniel Mose
Mbiamano murikito Daniel Mose ase orobo tiororo ikiranu tokuligereria lebereka okoreka na isko yorogongorwa gusiri tkurerero muraiwese Dr. William Samuel Ruto nigabaga kuraria bene kwa isko kwaba waziri ase serikali ya Kenya Kwanza ayango bwatkana namagani aliabereka kurewa n'abananchi abuna egatiaba waziri tibariko ikirania obokorerwa bo asenchera ebwenerete okwana chinga kya bwatkengwana ya yase nyomba y'obura state house mu Nairobi Ruto baigona bakago kwanera egati magendro na baigo bitambukire serikali ya Kenya Kwanza yabeireke waka kurwa chingaki baswete abisina watanamba chikogendera kubwatirana na kwene kiabuna abarayi barabe bagochorwa sichi wizara mbaji kubwatirana na kubeko mukia soko enekia amagendro na baigo ense ya Kenya yabeireke guskabusyo roboti orwa sowe kiranu twargale numuriketo Cosmas Mariga Umurai bwense omusike William Samuel Ruto ni goli tukulia lero abaka gukwana n'abakenya ase enyumba y'oborai ya State House Nairobi. Ase bono umurai yu anyara ko bakagwakera serikali ya Kenya Kwanza koko ase aria yabeire kegokora. We have stabilized the economy by preventing what was an imminent debt default. We have stabilized fuel prices, lowered inflation to an all-record low of 4.6%, and we have stabilized the foreign exchange regime. We have implemented radical changes in the education sector, including resolving the CBC question. We have rolled out a new student-focused higher education funding model that has special emphasis on making sure that children from vulnerable families have the requisite support in their education. We have also improved the student-teacher ratio in both our primary and secondary schools. Komenta nayo nigo omorai bwense abaka isiku aba waziri be serikali enene na boigo mwatoni General Justin Muturi. Korende nigo abatiga ase obokoleri omwaziri omonene Musalia Mudavadi amono mokonyi bw'omorai bwense Rigathi Gachagua. And after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the Cabinet Secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs. And of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way. Bono ni Ruto ali eira yokubwatirana n'ekinsemo kyonsi eryokubachora abawaziri barakonye goikerania chira chiaye ase abakenya. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs. Kuripoteria gitasini Kiandizi TV, Amalithane Mariga, Cosmas. Miyamano muriketo Cosmas Mariga seoroboti ororo ikiranu twararebuna egatiaba waziri abwoba kwa isikomba genderete weso kia na kubwatuka enkwana yabane na sichinsemo chimitandao asabangi baba wakambiyamano asomurai wense Dr. William Samuel Ruto kubwatuka na neri baga na boigo okwege na beteka gutwara asebale na kobali baga aliokorwa obokoreri ase serikali ya Kenya Kwanza. Togotikana nayo nigo murikibwe kiama kia Jubilee Jeremiah
Museveni abeireka gukwanira gusiga kwene kiabuna ekiame kyomba cyo gutwara abatenende kurasa conscience asekirenga kyo kya mutwe emirobere yonsi yekiama gukwana nabariki kyo ni gaterena nigo barachikogenderera ana maunchererio asekiame kyo erio kwenekia una ababwatani bonsi mbali berwete asokubeka omukya nabo igo kubwaterana ase okwenekia buna babere bagwekirania ali abwenerete asekiama erio gekonya kogenderera tinga kichwa igo kyo ni gabaga gukwanire gorio kurubeka nuko kwa bago kwenekiwa ndige kurawa nabasabe kegori ya Gen-Z na otabuna babwatani kurasekiama ya Jubilee nigo bale magega yabo asokwenekia buna amagani yabo abereka wikirana asekera nonya nababerega goteba buna tibabwati chingwana cyo goseti babwatiri baga aliyo utsekinga kicho gokora chingwana no murayibwense kurende nigo bamuganetie abeka wetigia emerimo. One of the things that we have been doing and will continue doing through the week and next week is ensuring that we have officials from the ward level all the way to the county, one in keeping with the requirement of the Political Parties Act, but two also in keeping with our party constitution, but also importantly informed by the fact that since the 2022 elections we have people who moved to UDA, to KK, to other parties, and even loyalty to parties were dealt a big blow, including by the activities that have been undertaken by UDA over the last 2 years. For that reason, we continue restructuring, revamping, and ensuring that parties within Jubilee, structures within Jubilee are served and are being served by people who are loyal and who are patriotic, wenye wanaweza kufa na chama. Lakini kabla ya tuseme mengi, mnajua kwamba tumekuwa na mambo ambayo imekuwa ikiendelea Kenya hii. We have had the protests that were led by Gen-Z, and unfortunately we lost very many of our young people during those demonstrations. If you talk to any old person, older than any of the persons you are seeing here, Kenya hii, atakuwa akisema safadhali mukae chini muongee. It is the nature of every person who is advanced in age, in an African. Kazi yake ni kusema kaeni chini muongee. Na si makosa yeye kusema watu wakae chini waongee. But we are saying here, as leaders who are younger than him, that there is no time for dialoguing. Hatukatai yeye anatafuta amani ya Kenya twende mbele. Na sisi tunaitafuta na kusema Ruto must go. Mwanchio muligeri bano rabotyo rwe kiama kya Jubilee na rogotereto mwerio bwama ye chinsesa ta senchera ere yobikira nungo bakirambia mona bali mwensi mugendera tego torigereria korwase chinsinyo au na bali mugenda totubwati sinsemo chibetandango bakirangambia mono ekerondo chegega buna sensemo ya YouTube emori comedy na gendera tego tubwati sagoteba nice aratinga getaringete igoro yorobotyo ryo mugavana be county ya Kisii Jack Mnyaiga goteba churches should leave schools run without interfering with their activities. Tocha sensemo ya Facebook ndo bate Ronaldo Seba oteba watching live Joseph Nyabuga na agoteba nere nagendrete go torigereria Lord Mark nagendrete go tobwatia Jared Abuga Gika koruaga shie Kiambu massive well represented CD Nyakusha agoteba koruangeri township watching live manchumulie ya bonega tiabaria mogendrete go tobwatia korwasinsemo chimetandao na bali banda banki mwende tobwatia tokubakira ngambia mona bari kibaitu bari tobwatira na soko enekya mangana wikire asencha yubikira na barabuni ngonkubakira ngambia mono nyarabuna semero berosi Ndizi TV na bakendera tunyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube wetera wetera Ndizi TV News ase website ito na bako yasemo wetera www.ndizitv.net ero togendre gusanga asogwamo eritere Evelyn Osero leader mosenero to wetera na sensemo imenyererio na bayigo Petronira Mukeira nero ene kyachibicha neryo gicha wekere asenchira yabenengo kuganiria obot kuborobya na bayigo obuligere borobya asemero berionsi Ndizi TV chinga kchonsi.